Şano jiyan e, derbirîna mozaîka gelan e. فليس ببعيد عنا أن يكون هذا اليوم إضافة جديدة لاستحقاقاتنا فأهلا ب 27 آذار واسمحوا لي أن أسمي هذا اليوم بعيد المسرحيين لنحتفل جميعا ونجتمع. وأهلا وسهلا بكل الموجودين. المسرح هو وجدان المجتمع ومرآته التي تعبر عن مشاكله وأعماقه وتشابكاته، وهو الذي يضيء أماكن الخلل فيه لإبراز الحلول. 27 آذار هو يوم المسرح العالمي، ويصادف هذا اليوم ذكرى استشهاد المناضل الشهيد يكتا هركول الذي ضحى من أجل الحرية في ساحة عبد الله الجابري في عام 2004 بمدينة حلب، مما جعل للمسرح معنى آخر، حيث امتزج المسرح بإرادة الشعوب وحرية الشعوب. وإننا كهيئة الثقافة في إقليم الجزيرة نهنئ شعوب المنطقة من كرد وسريان وعرب بهذا اليوم المميز، ونشكر اللجنة التحضيرية على جهودها في التحضير لهذا المهرجان. Îro 27 Adarê roja cîhanî ya şano. Em vê roja bi qîmet û bi rûmet li hemû kesên ku îro beşdar bûyî em pîroz dikin û em vê roja ha wek rojekî cîhanî dibînin ji bo şanogerên me. Ev roja ha jî gerek em di asta wê ya bilind di fikir û mijarê ku hatî danîn li ser şano, îro em li ser vê dikê bibînin. Çwa ev festîvala şeşemîn ya şanoa ku bi navê Şehîd Yekta ku ji bo gelê Kurd, ji bo şanogerê Kurd, ji bo sazî û dezgehên ku îro di îdara zatiyê de xwe bi rêxistin dikin, rojekî bi rûmet e. Em wê roja ha pîroz dikin li gelê xwe yên ha hazir. أتحدث إليكم اليوم لا لمجرد الحديث أو حتى للاحتفال بأبي الفنون جميعا المسرح في يومه العالمي، وإنما لأدعوكم لتقفوا صفا واحدا كلنا جميعا يدا بيد وكتفا بكتف لننادي بأعلى صوتنا كما اعتدنا على منصات مسارحنا، ولتخرج كلماتنا لتوقظ ضمير العالم بأسره. Her sal 27 Adarê weke roja şanoya cîhanî tê pîrozkirin û li seranserê cîhanê lîstikên şanoyê têne pêşkêşkirin. Lê ev roj ji bo tevgera şanoya Kurdî xwedî wate û taybetiyeke cuda ye. Ev watedayîn û cudabûna wê jî bi navê Erdogan Qehreman an ku têkoşer Yekta Herekol ve girêdayî ye. Yekta Herekol kî ye? Têkoşer, nivîskar, derhêner, şanoger, endamê Dibistana Çand û Hunerê ya Şehîd Sefqan Yekta Herekol di Adara 1968an de li Hozatê ji dayik bûye û li wir mezin bûye û çîrokên komkujiya Dêrsimê jî jiyaye. Yekta Herekol li Zanîngeha Gaziyê xwendiye û li Enqereyê şanogerî kiriye. Erê, ez ê mala xwe li vir ava bikim. Erê, ji vir çêtir tune. Rab, rab, rab! Ji vir çêtir tune. Ka bise ez westiyame. Heya ez piçkê bêhna xwe bînim ber xwe. Tu westiyayî yadê qurbanî. Keçê bi sedem, bi sedema vê zor û zehmetiya ku tê de dijî. Ax, ax ji devê pîreka. Em ê mirtah bana. Em ê keyfxweş bana. Ku ana em di cunetê de bana. Ya fêkî tî û fêkî firê û cabox û. Babo, ma sûcê min e ku ne cunetê de ye. Keçê bi sedemê mane ji Hewa ye. Mane Hewa bi serê bavê me Adem lîst û hîç ku ji wê darê bixwe û ji cunetê derket. Bes bavê me Adem jî ji wê darê xwar ha. Erê, ma wê çima nexwe? Hingî pit pitla Hewa bû serê wî de. Pit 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 û pit rabû xwar ma wê çi bike? Merheba cîran. Ev tu çi dikî? Qey te bala xwe nedida min. Ez temrîna çêkim. Bire bire. Ma ana ev dest çêkir, ez ê ana vî çêkim. Xwelê bire. Cîran. Xuyayî tu nezan î. Ji ma dibêjin temrînê quwetê û tu tu çi karî dikî bira? Ez hunermend im. Hunermend? Yanî tu çi dikî? Wî te rê hat bînin? Ez dixwazim tişkî jê derxînim. Eywa! Tişkî jê derxin. Cîrankî me bi eyn mekteb kêfa îjda kevir nevir derhat. Û birayê, ana te ji min re goro, çi ji ma got nav dibêjin? Helbest? Tişkî nêzîkî helbesta ye. Te got helbest? Rehîmî ji helbesta û ji helbestvana te re. Dizanim bira, wexta ku ez biçûk bûm, ez diçûm dibistanê. Ez timî ji dersa helbestê direviyam. Mamoste ez ceze dikirim, ez ceze nekirim, ez direviyam. Yaxî kêfa min ji helbestvana nayê mam zorî. Me tê ya bira nefret dibin kuro. Te got çi ji wan dibêjin? Erê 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 ji wan pê hunermend in. Qur'ana û çima ji me aciz in? Tu dibê qey me bavê wan kuştî yaw. Kuro qey me bavê wan kuştî, qey me bavê wan kuştî. Em quwetê baş dibînin, win tozî û gemarê baştir dibînin. Nizan mêjiyê we çawa yî me fêr nekirim hew. Biner! Baş guhdar bik. Heger em cîranê hevdu man, divê em her tiştî ji nav hevdu derxin û safî bikin. Te got çi, te got çi? Ji mafê te yî? Erê! Tu ji xwe bî ehmeq î. Maf ji yê bi quwet re yî. Di nav lawiran dibe, di nav mirovan. Di nav heywanan û li her derê. Çi kam te nafî bû çi? Ez birçî me. Dema nav nêzîkî ji xwe rûnê. Xwanê çê kara bî wilo bê wilo bê oh! Li vî alî tê. De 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 bilez bilez. Erê. He he. Vî jî nê ser wan. De de bilez bilez bilez. Wilo merov sînorê xwe çê dike, bihê cê ku em tê derbas bin bela fire be. Temam. Bêhna te derket, kêfa te hat? Biryarek gelkî giring. Çê nabe kes nêzîkî sînor bibe bê destûra min ji ber ku qedexe ye. Tu gelekî li wî tevdî miqate yî. Ew ê tiştê ku jê hez dikim bidim. Ma gelo tiştê ku tu jê hez dikî hene ya hemû xewn in? Na, ne xewn in. Tiştê ku jê hez dikim tiştên rast in. Her kes wek te dibêje û pesnê xewnê xwe dide. Ma, ma tu ji valatiyê natirse? Hestên te jî ne wek yên min in. Hestên însanan cuda ne. Her kes ne wek hev e. Lê lê mirê li hewldora me ye. Bela. Qîmet ne ji kar tenê re yî kezeba min. Qîmet ji cihê ku ew kar lê bê pêşkêş kirin. Lê hoste.